wizard. Ini ada wizard. Ini kita klik. Ini tinggal create new method. Ini pilih yang furnace. Nah ini masing-masing ini nanti kelihatan di. Ini kan kita belum tahu nih Pak tipe-tipe ini pipet grafiknya. Seperti ini. Ini normal biasanya. Normal ya? Semuanya normal ya? Iya, ini dapatnya yang normal. Memang biasanya dapat bawaan itu yang normal. Kalau untuk yang sisanya biasanya mesen lagi sih Pak. Keunggulannya yang lain-lainnya kenapa? Apa? Keunggulan Itu yang bedanya ini kan PBB Pak. Biasanya tergantung yang konsentrasinya lebih berat. Kita menggunakan yang semakin, kalau yang normal biasanya cuma lifetime-nya aja sih Pak biasanya. Jadi umurnya itu kalau yang normal sekitar kurang lebih sampai 1000 sampel. Tuh, 1000 sampel kurang lebih udah hancur dia, udah harus diganti. Gitu. Bukan 1000 sampel sih, 1000 kali injekan. Itu harus diganti, dan biasanya kalau yang untuk pot atau LC itu lebih awet lifetime-nya. Nanti lihatnya sudah berapa kali gimana ya? Ini nanti ini tinggal di next, ini kita nah ini gak usah diubah karena kan memang dia sudah otomatis pakai auto sampler furnace, nggak usah diubah-ubah. Tinggal di next, ini tinggal pilih. Ini Pak yang apa namanya, ini achievement, apa namanya tadi background correction achievement. Jadi furnace itu bisa kita mau pakai D2 bisa, mau pakai achievement bisa, cuman yang ini biasanya belum pernah dipakai ini. Efeknya normal. Ini hampir seperti yang tadi, tinggal dipastiin aja sih Pak. Ini, dan untuk number of sample biasanya itu dia 3. Ini wavelength-nya biasanya mengikuti kuku. Dia bakalan ini masing-masing logam udah ke set wavelength-nya masing-masing, jadi kita nggak perlu ngubah-ngubah atau mencari wavelength-nya. Ini juga sama, nggak usah diubah. Ini tinggal next. Nah biasanya ini yang hampir sama dengan yang itu, yang pasti milihnya yang linear. Ini kan karena satu kita pilih. Ini kan MN-nya kita pakai 20 ppb. 20 ppb kurang lebih dapatnya itu 0,8. Ini saya yang masalah uji fungsinya MN ya, memang dari persyaratan alat termasuk CU juga. Ini dikasih itu ya syaratannya. Ya. Tapi memang kalau untuk flame lebih direkomendasiinnya NI Pak, NI nikel. Ya karena memang ya dari alatnya biasanya rekomendasinya nih, cuman bisa selain NI itu ya bisa pakai CU. Yang penting bedanya kan kalau nikel itu dia
Dia dulu orang sama 2 PKL. Kita pakai yang burner 100 mili, dia apa namanya, kalau yang pakai 100 0,6 sorbannya. NI 10 ppm. Kalau misalnya pakai yang 100 itu 0,5, kalau pakai yang 50 itu 0,100. Bedanya itu Pak. Itu yang Burnernya 10 dan 100 ya? ya, ini yang 50 sama 100 Pak. 50 itu sebenarnya panjangnya dia. Itu yang 50, ini yang 100. Iya. Tapi cara pasangnya mana gitu ya? Iya, ada. Panjang ya. BB ini tinggal di next. Ini no di next. Ini sama seperti tadi, kalau bisa dibuat apa namanya, di horizontal. Ini baru kita setup. Itu namanya kalibrasi itu ya. Apa Pak? Ini Pak. Iya, sebenarnya setup optik itu ya hampir sama kayak penjajaran dia lampu di burner ACL. Ini. Apa? Oh, ininya Pak, maksudnya ini entar. Ya, untuk buat furnace dia ada kameranya di dalam, ada sebutannya GFTV. Ini tampilannya Bisa dilihat ya? bisa. Ini kalau misalnya kita mau tampilin, ini kita klik nanti bakalan muncul. Ini kan sebelumnya off dia Pak. Ini kita klik ke analisis, kembali oke. Itu berarti dia sudah terbuka, cuman belum ada tampilan, harus kita setup optik dulu. Ini harus kita klik dulu.
Ya, oke, mesin ini di rumah. Silakan. Apa itu steknya? Iya, steknya apa itu? Terus ikan. Itu apa? Ya. Sekotak gini dia pak, tanya pak. Nah itu saya kurang tahu kalau misalnya ini pak. Isinya dia biasanya 10 gitu. Nah ini muncul, nanti saya ajarin pas sekalian aja ntar saya ajarin masang-masang bumetnya. Saya ajarin dulu. Ini cara membukanya dia pak, ini ditarik, ini auto sampernya, ini ada slotnya, ini ditarik aja ke belakang. Makanya biasanya yang ganti-ganti ini cowok soalnya lumayan, kalau yang cewek pasti ini taruh aja di sini nggak apa-apa. Ini nanti ditarik keluar, ini dilepas aja, dia nggak bakal patah. Untuk memasang ada di situ semua cotton bud, ini alignmentnya sama fixet. Kalau mau ngeluarin dia, ini ada putaran aja, jadi lubang PVT di sana pak, ini kelihatan, bisa kelihatan. Ya ini lubang PVT, nanti bakalan sampelnya masuk ke dalam. Ini kalau mau kita ganti ini dikeluarin, tinggal diputar ke kanan. Ini bakalan agak nongol dia. Oh iya. Ini bisa kita tarik pakai cotton bud. Ini kita masukin aja. Nah, begini. Kalau misalnya kita mau ganti, ini tinggal diganti. Nanti masukinnya yang baru sama kayak gitu. Tinggal kita, cuman mungkin nanti pas masukinnya begini, kita harus nyiapin ini. Kita pasin lubangnya. Ini nongol di lubang. Ini harus dilepas dulu. Biar enggak. Ini ada lubang. Ini yang ada lancip ini kita masukin ke lubangnya buat menahan dia, baru ini bisa kita tarik. Setelah itu ini tetap biarin di sini, ini kita dorong, ini nggak bakal mentok. Oh ini mentok ya, jauhan. Ini kita dorong, ini biar dia tetap di dalam. Kita ngepasinnya ini sambil dipasin puter-puter, ini sambil dikencengin. Ini sebelum dikencengin banget, cuma sekedar nempel. Ini kita usahain, ini kita puter gini supaya posisinya rata. Baru kita kencengin. Setelah itu kita lihat dulu di posisi udah di tengah atau belum. Kalau misalnya mau ngeliat posisi enaknya itu seperti itu. Jadi seandainya, jadi nggak apa-apa misalnya bapak kelihatan begini,
ini udah kepasang, misalnya posisinya misalnya seandainya masih miring, saya contohnya masih miring, awalnya dia nggak bakal kelihatan pak sebelum di setup optik. Ini seandainya posisinya masih miring, memang pas awal-awal pasti butuh beberapa kali untuk nyesuaiinnya. Sudah full kayak gitu. Apa? Udah pak, memang segitu dia, nggak bakal jatuh dia. Nah ini awalnya nanti bakalan belum kelihatan kalau seandainya bapak baru masang. Kalau ini kan tadi karena saya sudah setup optik ya, makanya dia muncul kameranya. Kalau seandainya awalnya bapak diganti pas awal, kalau mungkin kalau bapak udah setup optik duluan dia bisa muncul. Tapi kalau sebelum baru mau analisa bapak ngeganti kuvet duluan, itu pasti belum muncul, makanya kita setup optik dulu supaya muncul nanti kameranya. Ini berarti setting itu setting. Ya. Enggak, kalau itu tetap itu pak yang lampu yang buat lampu di tengah detektornya juga. Ini kayak gini, berarti kan ini masih belum lurus. Kalau kita mau lebih mastiinnya lagi, baru setelah udah kelihatan, ini kan pasti kelihatan ya pak miring ya. Posisi lurusnya ini kita angkat dulu. Sama yang kayak tadi, ini kita masukin dulu di tengah-tengah, baru ini kita buka. Itu kita sesuaiin tuh pak, kita sesuaiin sampai dia posisinya lurus. Lagi. Lurusnya seperti apa lurusnya? Bentar. Ini sampai dia sejajar antara ini kan miring ini. Nah, ini dia sejajar antara sisi cekungan ininya. Nggak terlalu sampai spesifik banget. Tapi ada ininya nggak ya? Dilihat dari sini bisa Apa? ya? Dari Itu ini. nanti kalau itu kan langsung, kalau itu untuk ngatur apa namanya sampel propedia pak, injektornya. Kalau misalnya yang ini kita atur lurus atau enggaknya untuk ngatur kuvetnya. Kalau untuk ngaturnya nanti dia, ini sebutannya alignment probe. Baru ini kita klik ini untuk ngatur nanti sampelnya pas masuk di tengah atau enggak. Nah kalau ini kan berarti dia udah masuk. Pas benar ya? Sebenarnya yang penting dia di ini sih, pak. Dari masa ya? Iya, yang penting dia posisinya nggak terlalu miring. Kalau misalnya mau dilepasin lagi, nih, ini ada, ya ini untuk kiri ke kanannya dia. Nih, jadi kalau misalnya saya habisin ke kanan, oh, dia bakalan miring. Jadi ngeliatnya dari sini, dimainin ke kiri atau ke kanan diputar. Tapi dia posisi di tengah. Terus yang ini buat naik turunnya dia, tinggi pendeknya, cuman biasanya sih ini nggak usah diatur pak, kecuali memang kita ganti ini, walaupun gini nggak apa-apa gini. Kecuali memang kita ganti tipnya, ini sebutannya sampel tip. Ini sewaktu-waktu bakalan harus diganti karena nanti bakalan hitam, karena kan di bawah di kuvetnya bakalan terjadi proses pembakaran ya, pasti bakalan ada bekas-bekas hitam gitu, dan nanti ada cadangannya itu diberikan dulu. Ini sisa 9 tadi, sama ini 10. Ini gantinya kayak gitu.
Nanti ini dilepas yang dari sini tinggal dimasukin. Gak ada tisu ya? Itu tergantung pemakaian Mas ya. Iya pak. Kalau sudah hitam berarti ya. Kalau misalnya kelihatannya sudah hitam atau penyok-penyok, nanti dia bakal agak miring-miring. Itu kan kelihatan, ini kan masih lurus. Yang penting nanti dimasukin ke dalam itunya masih bisa. Ini tinggal diputar. Pastinya lagi pakai yang ini, yang sampel profil. Kalau kan nanti kan lebih nanti ada training lebih intensif lagi. Berarti dia udah masuk. Lalu setelah ini diusahain kalau misalnya awal pemakaian, misalnya kita mau pakai pas pagi-pagi atau gimana, ini kita cleaning aja dulu di buffetnya. Takutnya masih ada sisa-sisa logam sebelumnya atau hasil ini analisa sebelumnya, ini kita clean buffet supaya dia lebih bersih aja. Jadi dia cahayanya nanti bakalan, kameranya bakalan sekilas mati atau ketutup sekitar sampai, karena dia bisa sampai 2000 sampai 3000-an. Kalau cleaning makanya kadang nggak terlalu jelas. Nanti di saat kita analisa kameranya bakalan ketutup berapa detik. Iya, dia sampai 3000. Ini yang untuk pos ininya, apa namanya, selang injeknya ini. Nanti dia bakalan mencuci, jadi alirannya itu ini, makanya ada air. Nanti di sini nanti dibalikin, ini pembuangannya. Otomatis nyuci berapa kali? Dia tergantung sih Pak, kalau misal kita mau diselipin pas di metodenya di dia otomatis biasanya setiap Nyedot sini Pak ya? apa Pak? Dia otomatis nyedot sini. Iya, otomatis ketarik ya. Langsung dibuang sini. Di saat kita nulis wash gitu atau lagi analisa. Iya. Cleaning ini ya? Iya, bagian ini termasuk di Yang bagian ini semua? ini semua. Oh, cleaning ininya ya? Pas Enggak, buffetnya mah di dalam kalau posisi pas di sini ya. iya Pak. Karena kalau cleaning buffet dia beda lagi, nanti buffetnya yang bakalan mengalami pembakaran. Dia cleaningnya gitu. Kalau apa namanya buat injektornya, cleaningnya dialirin airnya itu. Ini diisi aquades ya? Iya. Ini Pak, biasanya washnya ini Pak di sini. Dia satu kali, biasanya setiap satu kita mau nginjek berapa atau sampel, biasanya sekali dia udah ditaruh di buffet, nanti dia nge-wash dulu. Ini sebenarnya Otomatis, bisa ya? kita naikin Tambah sih, ya? iya. Cuman memang biasanya bawa alat supaya kan waktunya Itu ya, nggak terlalu lambat. Samping. Ya biasanya ada di ini show method, nanti
nanti kita klik yang sampling. Biar yakin pasti. Iya. Ini kalau udah bisa kita masih ragu, kita pasin dulu. Karena biasanya sudah berubah gitu. Ini sensitif. Kalau bisa habis diangkat atau gimana, nggak masuk lagi. Iya kan? Yes. Itu. Oh, ini aja nggak masuk kan dia. Ya. Enggak nyangkut Pak, soalnya lubang itu kecil. Masih baru. Kalau yang lama udah Tergantung pemakaian ya. Makan juga ya. Mau sering nggak? Pakai. Masih belum keluarnya sih. terus ini Coba jadi saya tuh nggak ngerti ini. Oh ya. Boleh ngerti semua tinggal nih. tipnya mungkin ada yang beko. Dan kalau itu kan berarti udah baru kita analisa biasa sama yang hijau ini. Tinggal diklik. Ini tinggal analisa aja langsung. Jadi sebenarnya bebas, misal mau kita sambil tutup mau nggak apa-apa. Ini kalau ditutup, jadi diangkat Pak. Ini tinggal diselipin di tengah-tengah. Kelihatan. Ini sampel ya Pak? Ini yang ininya planknya. Ya ini standar tadi. Standar MN tadi? Iya. Nanti pindah ke sini nih ya. Iya, Oh nanti dia ya, bakal- oh ngambil dulu air deh ya. Ngaturnya posisinya yang diambil duluan mana? Ini bisa dia di sini. Iya, peletakan manunya sampel ya Pak. Ini di kita lihat di show method nanti sama kayak tadi ini ada tulisan ASLG. Ini buat pengaturan. Ini urutannya dia. Urutannya yang pertama regen R1 blanko. Ini di sini makanya dia bakalan diambil blankonya dulu. Ini pun bisa kita pindahin. Ini lagi running sih. Kalau misalnya mau kita pindahin tinggal di drag, dia ditekan mau kita pindahin kemana dia bakalan pindah. Gitu. Ini urutannya dan ini tampilan di autosampler. Kita bisa kejeda seminggu dulu karena kan kita lihat di lapangan dulu. Saya ini kan mobile semua pasti ya. Mereka nanti kalau sudah siap Mas, kita bawakan aja dulu kan. Sudah ada siap sampel kan gitu. Kalau dia sekali ini sampel pertama nyelesain dulu pindah lagi. Kalau flame kan bisa sekali ini nembak nggak usah diutak-atik dia langsung membaca sekaligus bedain. Kalau ini agak lama mana satu dibaca nanti dia proses injek sampel lagi. Jadi pengulangan itu sampel baru? Sama aja sih di sini. Enggak, maksudnya ngambil Iya, baru gitu loh, ngambil baru dia. Injek baru. Ini baru. Jadi
Jadi cara memperlakukan sampel itu kayak gimana gitu. Suhu pecah. Ini hasilnya ini tadi. Udah selesai ya? Udah ini hasilnya biar ya sama ini. Oh, iya. Ini kalau untuk nge-print report kan tadi Oh, yang merah ini korektif sama. ini ya? Oh, Yang ditampilkan ini sudah korektif. iya. Nah, ini nanti sama untuk bisa di-print print review result. Yang ini tinggal di print nanti. Terus kalau misalnya kalau udah selesai, ini mau langsung close bisa. Kalau bisa cuman lebih bagus. Tadi sih saya udah clean kuvet sih. Misalnya kuvet mau di clean dulu sekali nggak apa-apa. Sama termasuk bos, tapi kan sebenarnya udah di bos ya Pak setelah nanti dia ngejek. Jadi itu ini aja sih apa namanya. Terserah tergantung kita sih misalnya mau di bos atau enggak. Dan terus kedua ini bisa kita disconnect, bisa kita langsung close gitu. Ini kan selama bisa Sama misalnya termasuk kayak lampu juga ini sih pilihan aja mau misalnya kalau mau kita matiin dulu satu-satu nggak apa-apa. gimana kan? Double klik ya? Sekali aja Pak, nyalainnya pun sama sekali. Oh. Sekali aja. Walaupun kita lupa matiin, kita udah terlanjur nge-close, itu nggak masalah. Nanti di saat alat mati kan dia nggak mati. Ini tinggal close. Nah ini kalau misalnya mau di shutdown, kita langsung shutdown ininya. Sama kayak kita tadi matiin sama nyalain. Ini dia bakal